Helo. Nawr, ydych chi weithiau yn teimlo falle ychydig yn annifyr neu yn nerfus neu falle tyma bach o straen ar eich corff chi hefyd? Wel, fi'n gwybod bod fi yn, a chymod beth, mae ymarfer corff wir yn gallu helpu. Nawr, dwi ddim wastad yn meddwl fod angen i ni fynd i gerdded, nofio, gwneud squats ryfeddau yn y gampfa. Dim dyna'r nod bob tro, oherwydd mae gwaith y ymestyn yn gallu helpu ni i ddod i'r reolaeth gyda'r teimladau yna, i dawelu'r corff a falle tawelu'r meddwl hefyd, ac i ffocysu ar agor mas y corff, iawn. A fel o'n i'n gweud, dod i ryw fath o reolaeth, achos pan ni'n cael y teimladau hynny, weithiau ni oherwydd ni ddim yn teimlo o dan y reolaeth, ni'n teimlo bach dros y lle i gyd. Felly os ydyn ni'n ymestyn, mae hwnna'n gallu dod â'r corff nôl at ei gilydd, iawn. Felly be ni'n gwneud yn gyntaf, ni'n mynd i ddechrau ar y gwddwg, felly dewch ar y sgwyddau ei ymlacio i fi, a fi moyn chi ddod lawr un ochr, a ni'n mynd i ddyla hwn yn gwbl o eiliadau, mwyn i chi teimlo cyhyrau y gwddwg yn ymestyn. Mae hwn yn symudiad bach hyfryd i wneud os ych chi wedi bod yn eistedd lot yn ystod y diwrnod, neu os ydych chi'n teimlo ychydig o straen, achos mae'r ysgwyddau yn gallu dyla'r straen yn dweud. A nawr fi moyn chi fynd i'r ochr arall, felly tiltiwch y pen, dim symud unrhyw le arall yn y corff, jyst tawelu popeth i lawr. A gwneud yn siŵr bod ni'n anadlu yn neis ac yn ddwfwn, llanw'r ysgyfaint na i fyny, achos mae hwnna'n helpu'r cyhyrau i ymestyn hyd yn oed yn fwy. Ac ymlacio. Nawr, mwyn ymestyn cefen yr ysgwydd, fi moyn chi ddod a'ch braich chi yn gros y corff, felly fel petai chi'n cael rhyw fath o gat, ac yna fi moyn chi sgwpo o dano a tynnu y fraich tuag ato chi. Nawr, jyst mae'n mynd bod chi'n tynnu fe'n dyn, iawn, jyst tynnu fe'n neis ac yn feddal fel eich bod chi'n teimlo cefen yr ysgwydd yn ymestyn. Mae hwn eto yn symudiad bach da i ni wneud os ych chi wedi bod yn eistedd lot yn ystod y diwrnod, neu yn teimlo'r straen hynny ar eich ysgwyddau. Ac yna gwmys chi peth ar ochr arall, ceiwch y gat, dewch fe'n gros y corff, sgwpwch o dano, a tynnwch y fraich tuag ato chi. Eto, does dim eisiau tynnu ar y frys, does dim angen i ni ordynnu dim byd, just tynnu fe tuag ato chi fel bod chi, fi yn teimlo y cyhyr na ar y cefen yn gweithio. Ac ymlaciwch. Nawr, mwyn i ni cael ymestyn y pecs, na i droi yn ochr fel bod chi'n gallu gweld, fi moyn chi roi eich dwylo gyda'i gilydd tu ôl i chi, a ymestyn y breichiau yna am nôl. Felly mae hwn yn agor blaen y corff. Eto, os i ni wedi bod yn eistedd lot yn ystod diwrnod, ni'n gallu mynd i blygu yn ein cefnau ni, ydyn ni. Felly mae'n bwysig bod ni'n rhoi'r siawns i'r corff i gael agor i fyny, fel bod ni ddim yn cael asgwrn cefen sydd yn dod yn grwn. Ni moyn asgwrn cefen cryf, asgwrn cefen syth. Ac ymlacio i fi, gret. Nawr mwyn i ni cael ymestyn y cefen, fi moyn chi ddychmygu bod wal o flaen a wal tu ôl, trad ar y led, a fi moyn chi ymestyn un ochr. Mae'n os nad ydych chi cweit yn teimlo digon o waith ymestyn yn dod fan hyn, gallwch chi roi eich braich chi uwch ben eich pen. Os chi'n teimlo bod hwnna bach yn ormod, dewch â'r fraich nôl i'r llawr. Ac yna ni'n mynd i fynd draw i'r ochr arall, nôl, ac ymestyn y fraich drosodd os ych chi'n teimlo bod angen bach fwy o ymestyn ar y cefen, ac os na, dewch â fi nôl lawr i bwyntio tuag at y llawr. Gret. A nawr y symudiad bach ola i ni cael ymestyn cefen y coesau, trad ar led a cadwch nhw'n syth, a ni'n mynd i fynd lawr mor bell a ni'n gallu i geisio cyffwrdd ar llawr. Peidiwch y poeni os nad ydych chi'n gallu cyffwrdd ar llawr, mae hynny'n iawn, ond eich bod chi'n mynd mor bell ych chi'n gallu, mae hynny yn mynd i weithio cefen y coesau. 3, 2, 1, a na fi'n teimlo lot yn fwy esmwydd ac wedi ymlacio ychydig hefyd. Gobeithio bod chi'n teimlo hefyd ychydig yn well. Welai chi tro nesaf.